Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün Vegas Gangstar oynayacağız. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur, Android oyunu. Hemen bir tane challenge yapacağız. Challenge'ımız şöyle olacak. Challenge tank çalma challenge. Tankı alacağız askeriden. Sonra da satacağız. Bu challenge biraz zor. Arkadaşım Fatih var. Fatih biraz konuşma. Hadi gidelim. Askeri. Burası askeri değil yalnız. Ben uçak bulamadım, bir dakika. Git uçak bul. Tamam. Ben yine mi buraya Bir girdim? dakika, İngiliz anahtarıyla bulmuşum ben. Anahtarım var elimde, şuraları açabilirim. Şuraya gidelim. Biraz uzaktayız. Ama 2 dakikada varız. Uçak bulamadım, ne var yarım saatten beri? Uçak kanka şeylerde oluyor, yerlerde. Köşelerde oluyor. Bir dakika. Şu uçakların orada olacak şimdi. Kanka. Ay yok. Dur bir daha biraz git. Gözükmüyor. Bir dakika. Orada neyse ben gidiyorum işte ya. Sen git. Ben geleceğim. Şu an yapacağımız çok zor bir şey. Askeri görüyorsunuz orada. Ne hala polis sesleri çıkıyor? Yok, helikopterin sesi olur mu? Şimdi Renal'ımla bir sıkacağım. Çok zor bir şey yapıyorum şu an. Radyoda kapanıyor. Kapanıyor. Dur bir dakika lan. Şimdi adımla Lan ben de buraya askeri zannettim ya. Buralar akşam oldu, resmen hala uçak bulamadım yani. Tamam, askeri şuna çarpsam acaba ne olur? İçinden geçtim. Uçağınla Çok zor bir şey yapacağım. Ya korkuyorum. Çok ya korkuyorum. hala uçak bulamadım ya. Senin uçağın ya. İniyorum. 1, 2, 3. Kemal. Oha çok yüksekten atladım lan. Bak Kemal şimdi öleceksin ha. Öldüm. Ne demiştin? Öleceksin. Ya çok yüksekten atladım. Tam gideceğim yere gidemedim ki. Ne? Bu videoda 2 dakika bırakacağım, geleceğim. Evet geldik. Ana yeniden mi burada doğru? Neyse. Şey vermedik. Video açık mı? Şu an açık. Ya oğlum ben 2 saatten beri bir uçak bulamadım yine arkadaş. Yine arabaya bulma yerimize gidelim. Bir tane golf bulduk. Golf'a benzer bir araba. Ya ben sizle mi uğraşacağım? Giderim arabamı alırım şuradan. Ya ben abi yarım saat uçak bulamıyorum. Yeter lan uçağımda ya. Motor ne gidiyor? Bakın motor nereye gitti? Motor da kaldı. Ben güzel bir araba buldum burada şimdi. Tam senin rengine göre Kemal. Şey. Ne? Ya ben uçak niye arıyoruz ki? Ben direkt gidiyorum ya. Ya uçak arabanın üzerine çıktım. Oha. O hızlıymış lan bu araba. Şimdi arabanın üzerine çıktım. Oğlum bayağı hızlı bir araba buldum ha. Ben arabanın O kadar hızlı değil ama yine de idare eder. Ya bununla gidebilirim. Ben askeriye gideceğim şimdi. Kemal zaten sen daha önce gidersin. Belki öyle bir yük taşıyorsun. Oha benim askerim var ya. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oha geçti mi? Geçmiş. Oh sabah oldu sonunda ya. Bam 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 bam. Fatih oyunun biraz sesini kısıyor. Ne? Oyunun sesini kısart gel. Tamam. Video açık mı? Evet. Tamam. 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 Çok korktum. Çünkü bizim sesimiz gelmiyor. Ben geldim bile. Benimki yarım saatte bir. Biraz sesini aç. Şöyle iyi. Ses duyuluyor mu yalnız sesi kısınca? Şu an sesimiz duyuluyor. Aa. Fatih YouTube'u öğretiyoruz.
YouTube'u bilmiyorum. Ama video çekmeyi bilmiyoruz. Efendim? Allahu Ekber. Ay girdin askeriye. Ben de askeriye girdim. Oğlum. Oğlum ay Ne neden? güzel direktman. Ayın neden yüzü var? Ayın yüzü mü var? Ben girdim tankın içine, şu an gidiyor. Şimdi oradan bir patlayacağım. Ya bu nasıl bir sistem? Eğin. Oha yanımda füze patladı. Tamam, kurtuldum ben. Tankı çaldım, gidiyor. Bekle. Kemal. 5 yıldız şu an. Kemal 5'ten geliyor, doğru say, gidiyorum. 5, Tamam. 4, 3, Tamam. 2, 1, 0. Tamam. Allahu Ekber, Allah için adamları öldüreceğim. Oha, adam öldü lan. Oha. Adamı öldürdüm, 1 yıldız oldu. Şimdi askeriye girdim, 5 yıldız oldu. Ben 4 yıldız fazla. Ya Kemal, neden ben bu kadar şanssızım? Neden tank yok? Bende var. Adam bana roket atıyor. Şu an kurtulacağım şeyden. Şurada polis şeyi var. Adam bana minigunla sıkıyor bu. Bu işe var ya resmen oğlum. İşim. Ben kurtulacağım şimdi. Aa, Kemal, Ben şu an gözden Kemal, sen kayboldum. şanslısın, bana adam minigunla sıkıyor çünkü. Ben şu an gözden kayboldum. Ya abi ya, neden tank yok? Aa, araba patlayacak şimdi. Uç, kaç. Vurma abi, vurma. Bunun niye bu kadar... Ana! Patlayacak, Allah! Ne oldu? Ben anlamadım ki olayı. Neyse. Ben öldüm. Ben şu an darbe yiyorum, haber. Kemal, şu an ben darbedeyim. Niye o oyunda darbe ediyorsun kardeşim? Dur Ayıp lan, değil mi? İngiliz anahtarı. Ben buradan hep araba alabiliyorum. Ben Çok güzel. relover aldım. Bekle lan, koş. Ben kurtulamadım aga. Oğlum tank kendi kendine patladı ya. Füze attılar en son. Ben kurtulurum lan. Kemal, Sen tank alamıyorsun abi. Ben tank alamıyorum. Ben akıllıyım. Hemen burayı basarsın, sonra hemen polisler gider işte. Ne kadar akıllıyım. Hemen önüne atladım. Of güzel. Aa, ben ne yapıyorum lan? Bam bam bam. Bunun serisi de gelebilir arkadaşlar. Blackjack ne lan? Ne? Blackjack ne? Sen şanslı kızmışsın. Kemal abi, kadına bak. Ha. Silahımız var mı? Yok, silahımız var mı? Bekle lan. Aa, Of, kumar tamam. oynuyorum ben şu. O ne? Oynamıyorum. Hepsini koy. Dağıt. Tamam. Bakıyorum. Kaç Nice diyor. diyelim. Dur diyelim. Aa, yendim. Ne oldu lan? Ne oldu? Yendim. Oh, 10.000 lira benim oldu. Oh. Kumar oynadı. 10.000 lira sonra oldu ya. İşte Evet. kumar böyle kötü bir şey. Ya ama yine de oyun. Ama sen de yapacaksın bu görevi. Ben yapmam. Evet. Yaparım aslında ama gerçekte yapmam. Ama gerçekten yapmıyoruz ki, sadece bir oyun yani. Bir şey olmaz. Max Price'e basıyorum, dağıta basıyorum. Ya bakalım ne çıkacak, şunları dur. Arkadaşlar bir artı 15 like gelir mi? Gel. Bence O 30.000 lira verdi. Fatih'e. Vallahi ben zengin oluyorum. 40.000 lira kazandım şimdi. Aa, kadın Allahu bana helal Ekber. çekiyor. Yürü gidin. Ya çok zor bu görev ya. Hii. Kemal İlk kez tankçı helikopter var. Tank ne ya? Kemal 40.000 bak. Döndürüyorum, bakalım kaç olacak. Oğlum umurumda değil şu an. Şeyli helikopter Kemal 45.000 çalıyor. lira kazandım şu an. Bana bakar mısın? Sen şu an darbe. Oha lan Kemal, uçak bak, uçak patlarsa. Oğlum uçak füze atıyor. Atsana bir füze. Kaç lan şimdi oğlum, en yükseğe çık, göremiyorlar. Kemal sen şanslısın lan. Oh, Kemal bana bedava 45.000 lira geldi. Evet. Ben Bakalım kaç lira kurtulabiliyorum. oldu? Ben 39 kurtulacağım. lira. Atölyeye gidiyorum, bekle. Nereye? Oha bütün polisler şu an benim peşimde. Aa, Kemal az kalmış lan. İngiliz anahtarını mı alayım? Yok,
yoksa şeyim var. O polisten kurtuldum. Oğlum samuray. Oha Kemal. Samuray kılıcı. Polisten kurtuldum oğlum. Hem de bunu çaldım. Dur bekle aga. Satma yerine gidelim aga. O burada satılabiliyor mu ki? satılabiliyor. Aa. Dur Kemal şuraya bekle. Şuraya bas. İşte buraya Yakındaymış gideceğim. şimdi. Ben buraya gideceğim. Bu. Tamam neyse. Aa tam yakındasın zaten. Senden iyisi yok valla. Hemen yakındasın. Oğlum Dur ben lan bunu dur nasıl dur dur. satacağım? Arka tarafa. Çok hızlı. Dur Kemal ben götüreyim oraya. Ben Biraz göt- inin. Dur, ineyim. Oğlum bunu nasıl götüreceğim ha? Götürüyorum. İddiasına var mı senin? Dur yavaşla. Oğlum şeye basma. Ver bana ver. Ver ben yaparım. Tamam sen yap şimdi bakalım. Bunu sana nasıl satacağım ya? Satabilirsem çok güzel olacak ya. Bayağı para gelir. Öyle düşünüyorsun da belki o kadar para gelmez. Hadi bak şurada. Hadi. Bakalım kaç bin liraymış. Yerinden bile oynayamıyorum lan. Videoya basmak. Lan dur geri git. Sat uçağı işte. Sat. Niye olmadı? Şimdi yanına gel. Kemal bekle. Şimdi yanına gel. Ne oldu? Bilmek istiyorum ben. Ya oğlum anlamıyor mu? Ya oğlum şuradan beri gidemiyor mu ileri? Tamam hadi. Hadi git. Ha tamam bas şimdi. Oğlum 41 bin lira ne? Oğlum araba bile daha pahalı lan. 48.300. Ben kılıcı alacağım Kemal. Samuray kılıcı. Dökümhaneden. Oo bir dakika. Bak Kemal bir dakikası kalmış sökümhanenin. Oraya nasıl giriyorsun sen? Oğlum buraya hemen bir dakikada basarsan sana eşya veriyor bedavaya. Oğlum dur bir dakika. Sen oraya nasıl giriyorsun? Ben de gireceğim. Bekle lan sen şu polisten kaçıyorum. Tamam bekle. Gideyim mi o tarafa benim yerime? Bekle senin kaç dakikan kalmış bakayım. Şu şeyi yapak videoyu bitirek. Atölyeye sen giremiyorsun. Ay 7 saat. O zaman bitsin video. Uzadı bayağı. 12 dakika olmuş. Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Vegas Bank diyor ya.